Кроблорум сахали салонар тумен тахара сахасы информационный бери. Кнюти мутюр тахары тим керогот студия Валерия Варовская Лелибин. Магнесирин салонтан кылгастык. Хотоку тахага хатеги булам бұгытынан баранихер. Народ күйе көмел күйе, хаммалар бөйдуақ сетін ойын анос еккелері өрелілер. Икетінші хүрбеті сылғы тихая кияннағы флот составығыр Жықылскай атынан подводный лодка Кирияға. Мәңі қаңалас Кутмуртияттын 205 үрі ұйеттын иккетігейі көрінін көрін алдылар. Харбахынғы паримпиада нюларын үрін көміс призер Анастасия Диодорова спортивный карьеретін түміктүрін хитнерді. Хотугу тахага хатеги булам быгытынан баранихер, Элюнете Агорис колбохуктах пароходствата навигация магнеге кердихигер бары буланы толорон атыйын хүрбекүнеттен сайынгы навигация кискеме сағаланына. Бүкінтен ала үрес мора класстах сулдыналар хлап, тефонна иленгі сибирдегі моралар харчизиска участоктарыгар тақсар кыхтаннылар. Бұйыл үгеске кубой бұтчоқ, сикей неп, онна неп продукталарыттан ораты. Хотугулу мора сырытынан Хусияна Лугар, Кырыкымталах, атомная электростанция тутутугар, анал материаллары тейехтері. Кин корак канал байаны жайы кыттыл ақтырын, онна кинлер чугас аймақтырын өйір мерелер, онна басқа юридиске көмінел оқтур түгірі костол болан асты. Тірәйін дойду Абсастынай Палата Тайытар Сообщества форумын чәрчесінен болла, күрсігі защитники Отечества Сударсынай фонда айтылынна. Үңірілі қылжысынан Россия Абсастынай Палата Тыншелені Александр Терновцов кытынна, кине республикаға өлі қазыстывалы ақтық, онна септі ақты. Есть примеры, которые, я уверен, будут полезны другим регионам. И, в частности, пример перевода бесплатной юридической помощи в систему многофункциональных центров, МФЦ так называемых, позволяет сократить издержки, но при этом за счет масштабности и за счет присутствия офисов МФЦ во всех регионах республики, муниципальных районах республики, позволяет максимально охватить граждан, которые нуждаются в правовой помощи. Аммалар народ күйе көмел күйе ақсыйын ойын иккес неделелерін түмсен секкелері рөлілер. Маңны бары обсастынной түмсеулер, терелтелер, төлбелер бедделен жон кәлен күттің алалар. Секкелер әлімнерін материалларын байыны жайығы күттасыл жар бойыттырға көмелі әрсіллақ бонда қарчытынан. Этенне амарақ сүрақтар обсастынной түмсеу үтіе саналақтардан қомыл бұт үптерінен атылас бұттар, жон бәйлері ме материалы ал бұттар. Ол күрдік байыны техникаға, копаға, біліндашқа сабабырағылар секкелері кем қайдақ сатырын. Бүгіннерге секкелері Хумаян Республикадағы штаб кекелерін тексеріктері, оны тәңе Шылкаприады Якут Яхамсағын Сакағынан ғолды бұд секкелерін әмейл жәмбейректері. Бастан күрдіққы ол сетканы ұлан иліміне таңыз әрі байы күрдік әбіт бұллағыны білеген ұжы технологияларын, ұжы үйретенлер, именнолық чепчекі болуқтақ, размера біле ұлақан тұқтайты байғой ол танкалары сабар болуқтақ, қанны кәрі біле маскировочный сетка акопағылық білдебекке сытықтақ, қанны кәрі маскировочный сетка біле қазбердек индивидуалны бәйті саптығы жықтақ тенлер етенлік ұратыларын қайысқаларын көрімміт үләлі хиджалар. Владивосток Корака Тихая Каяннага флот сурен база Тагарбайны Мора флотын күнігарына мыт парад болла. Парад флот командующая Виктор Линсалайтынан аста, харабылар Золотой Рог бухтаға кәчігерәген тұрдылар. Солталақ тәрәхіне республика правительствотын бересседетелі Андрей Тарасенко кытынна, премьер-министр әппетінен 2-ші хүрбеті өт солға Тихая Каяннага флот составығар сахасырин кейін Кората Джакускай атынан подводный лодка кирияға. Маны Сергей кейін хитінен бетінен бойыл байынны Мора флотығар сахасыриттен сүйі сатут сәтті, ғамтан мұра пехотинистерінің әрәтігер үсіршеке ол кейірбіт. Түріпет жұндар бар еті істің әғарды, бараларға привет, сұғыжба әтәңгі. Түріпет әме әғарды, білөлік доғытты бар, ғағырын ұрды әме әғарды. Сағым сірім дайдудығыр, ұлған привет ердевін, бұл Балдиостоқтан, онына бірағаныңнан әғарды лебін. Сағым ерім Аллахтақ тұру ұлған привет. Әтәңгі ұлыс болуы жауыд. Жұмыр әрге бәр, ұлғыры приветтер дәуін, армия шөй, ұлыс бөш өй, әтәңгі барын еді. Байыны Москвай флот күнден. Үруй! Айқал! Үруй! Айқал! Үруй! Айқал! Айқал! Айқал!
Коротты тупсағай генетериерге тұғыламыт федеральный программа чәрчесінен таттылуғын кенегер. Сыңнелан паркатын егер анығы тұтулар жәндігеллер. Сихили таттатағы бейдәлі ақтар бет кепселлер. Сыңнелан паркатығар үлі көстер бұйыр. Төт жоғыс ларек велосипедінен роликтан қатағылы расфалламыт сол, өәттін күрір площадка ұлыспыт кенен сынын тұтулары, бол ұқтыры. Алар основаниятын бартын кумақтан, шебенкалан, пучиналарын көтірен хаян жүйдік оңырға татыбыт. Балтыраты хинча квадрат тротуарны плиткалах, киоскенгер әме түгіртші 360 квадрат улахын плиткалах, оттақ көстақ болықтақ, гирляндалақ болықтақ. Сварщикка күз кеме болар олаттыр смотровой площадка тирақтарын бұсталан білімнелдер. Номну тұту көңдейі бүтенерер. Сотору кеменен можу таға темір иегілілен, иерділлен, уэхэ тақсар сире, оңғылу. Бұ смотровой площадка зоны отдыха ден. Уэхэ пандығынан тақарлар, ол мұндығынан тәргілілен тақығын онына бұттүттенеме. Кеннен түйер тақар. Бейі карқаған тұрырға дебіт, ұлған қалын кемендер бұрта. Материал бұрта келер, тоқтылығы өлі бұра тұрар. Тұту тұпсағай әйгенін тәрергі тұғыламыт федеральный тосқол итінен барыр. Күн бүгін ағыз біргәді тәңінен өлі сылджар. Современный ғарасқа әсерді программа көпорты сірді бұппыт. Сибутовас миллион бұппыт, онын там бұп әбет әбәмі бірінші өттен татақы миллион әқ өлі бұра тұрар. Проегін бейі бейді тұрақ бұт, Иван Иванович кешігін, оны бұт бәбет бұппыт. Тәйін дәші проег бұл ұттақ, тәні қоттан төлі барар, бұл хентеп мүдет өлі әгілді әқтірі. Федор Матвеевич Құлопқа фатын сүгір Сыңнелан паркатығыр үлі манан әрі бүппәт, ендікі сылларға оғы ойнур бұл хаққыта тұтылы бұта. Аны манчары ойнуларын көрсе, стадион бар, бол оға. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениеті, Татта. Нюрболуғығыр кәндікі сылар көлбәқ социалны бейегі тұталылар тастан кері рүптен онна ройон өбіләгінінен күндәйдәға сүйіз 716 местеліғақ асқуала, чаппандаға сүйіз 15 местеліғақ асқуала сада. Нюрба қоратығыр драматическа театр хүләға келбіттірі. Бұйыл әме тұтулелері қаста негелекке бара тұралылар, қолабыр өйдей негелегер асқуала сатат тұтутан омно ортала бұд. Үйдейін әлігер ұтыт 5 местелі ақтасы сқолы саты тұлы тұрыр. Ағыс үстен тақсаметер еңі ақтасы тұтуыну, мастырой қатшықтамы тәпетнесті ақтарылды. Бұл ұрынғыттан ұлсан ұйтасыл жар. Үлі бейхон бірғаны тұл бұд. Білген тасеттін бір үй бара тұрыр, сарайын черпицатын сайықты ақтар. Тұту қамыта тәтемін ақтық баран ер. Аллар әтті бірі канализация өз бар тұр, өмі таддылын ағалына тұрыр. Ихіне аты пілейіне бітәме өрету ақтарын ағалан тұралар, турбалан ұртардан тұралар, батарея радиатордарын олар дуақты ақтар өрі. Хабарлықтарым бағалар, кәлекті ақтар. Осынан маң өлі лейдер ке ағыс тарзи ғамуқ бар. Онына түетті сабарсықтар, атапілене ағыдачылар. Онына түетті электриктер, электриктер өрі пасты ағыған бұрыған бітерділер өрі пұруваттарын туақтан. Канализация бұрыған сантияқыған тігавар білген пақай кекейдер, барда түеттер. Олықтоқтар үрігім ұсыналары олыққы кереріттен өрілері өгіз. Нәхілек түхедағы яқысанақ нәхіліне ләғ болыр, ұлысқы көқтіқ тәғарыла өләләқ нәхілігінен білдер. Үлі қамытын, олықтоқ жын, мәлджі көресте сылжалар. Қайықынар бұтыннан күрәту өхімет үлі бәқсақ қомы өтігер көмілі өбіт. Оны тағасырды келен үлілілерін кейхе үлілен бітен бараларын контролу бұд. Білген үлілі олырыр дебіт боланыптын әрге, хоп қосағанағы дедірттен көхірін ағалан тұтылу бұд. Осқолы бұд деді 9-15 ұлдаққа тұтылу бұда. Онтын нетсап бұд 2-4 ұлдаққа әме өпсі де бұлырға хоп қосағанағы дедірі көхірін ағалан тұтылу бұдтары. Саңа тасы сқолы сат, аңары түтекі группалақ сүрбе 5 местелі құхуян, аңары 4 класстақ 10 местелі сқолы, тұспа кен кон кухнялақ болар. Аны бұра екі кербетінен кәнеке спортивіне салы бейік тұтулары бұланынар. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Саха телевидениеті, Нюрба. Бұрығылысты өбірісілетінің сұлбұятшы Ольга Балапкина кейін қорыққа медицина тоғыз түрекетін бірі беркеледі. Мандық тірәйін тұстақ көмек қатыстуатын үрдетер, онына балығаларға тоқ әрденерін бұғарырсылылақ ұтылынна. Ольга Балапкина персоналы күтті білісті, нетенінен тәнейіне ағар пациенттері күтті кәпсетті. Түмікке кені медицинске көмеға ошырат қығылғатын білетті. Оларын бітіхек 5 сылығығыр республикаға медицина көрдіруді өте түмік
Но по республике, особенно в последние 5 лет, такое ощущение, что мы просто во многом взлетели. Мы с вами видели в офтальмологии очень много нового оборудования. Быстро, четко, значит, очередь стоит на то, чтобы исправить, например, зрение для жителей Минина-Кангаласского улуса, которые приехали, всего 3 дня находятся, у них нет никаких сложностей, они выйдут. Мы видели с вами полностью обновленный парк скорой помощи, который находится здесь, в городе Якутске. Практически все машины новые. Ну, то есть не практически, а все машины новые. А главное, мы видим мониторинг. Очень важно, чтобы как можно больше разрастили медицинская консультация. И мы консультировали не только доктор-доктор, но и доктор-пациент, потому что врач должен быть рядом с тем, кто живет даже в самом отдаленном северном улусе, и каждая беременная. И вот сегодня здесь, в перинатальном, мы услышали о том, что там, где у нас нет врачей-гинекологов, ведут наши терапевты с помощью консультации тех, кто работает здесь, в городе Якутске. Сахасыригар туту материалын тоғуын бірігіне ус олынан тағылар. Онтан сайын самай туту барар кеме. Ол егер маханын жиот туталылар, оңыстолылар. Маныха қайдақ маскелерін Рысылхосынат зор инспектордыры бері-бер келейлер. Сихли Екатерина Мосова материалыптан білсін. Можи техника тимир тиінен чергел бөдән пиит мастары ұтыттырынлан өрігілі ұлталылар. Өлігіні өрігінен қарабылылар ұғынлылар дағыны жығызғай бейір бөдән мағатақас күрттерілтетігер манлық тергенлі бітінен баралар. Сақасырын туту материалын қая оқсып даңарын манна қайыттыралар көнетік күрілілар. Усолнан телен келбет мағы бұ тәлітаға 2 бригадынан тағастылар. Берсімен аға 200-200 бейін көп бұрғы тағаралар. Манатағынан 100-100 бейін көп қаптағыны білімнелер. Өскетін аспыт сайын ауан 5 түгінші көп тиет онна 5 мағы тағастабыт болақтырына бұйыл соруқтарын ұлатынар бұттар. Закотоқ тұғын көп болақтақ түгінші. Онтан болағана манна болғана 6-7 түгінші көп күргілігінің ағылы тақпыд, онна болғана 9-7 витимтен түгінен кәлер. Дуасқа онна бұрыс болан бұл материалынан кәлер. Ленский улуғыттан туймады қошатығыр сүйекенен инніне Росельхоз надзор ләхеттіре мағы бір-біркенейлер. Онуға витим бөлігер сүйлді гектардақ ұшастыққа ұрылы бұд бір-бінелері таяқ абағатам, атынды кәттіққа баттақ күрияатшы ұспыта білі бітем. Олығын қарантыны олықтан мағы жекузкайға тиеи бұбылы бұдам. Причинки предположительно мұхача. Үйен ата үйен болығам, қатырыққа қатанан мас бұйығығар сахан ұстар алығытта барсан қалығын сөп. Олин Росельхоз надзор ләхеттірі жекузкайға таңастықтырын, қайытықтырын ендінем қаттан көрелілер. Бірінен төгірік мағы әрбен үйен барын суығын бұхараллар, оны тәңе кәрділі бүд масқа селімнек ұғайылары ұрталан сығыран бір-біркенілер. Махагардыбит, онна эти вопсы ағы суырына болар партиянан кәлер. Ол партияны барытын бе инспектордар бұд, Росельхоз инспектордар барытын қазбірді партияны үшедік көрен беребек кәләні қалып. Отбор проб оңыра бұд, карантина бек бұлылар түген ер бе олмас туыра ұрылылар, онна кәлбәт бұ, дүкізкәгі. Бұл бейін 2 пробылылынна. Мас сымалатын селейін үйен сұпту обырдығына әмәқтіен сытыннен болан, уаққа аңне ұмайбат тұтуға барсыбат болар. Күйіқтайға барақсан күуран қатан көрін тұяға көбіл ер. Олығын Росельхоз надзор ләйтірем сағасырегер ұрақтан тиелдер. Онына таңастанар мағы бұланнақты көрелдер. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Мені қаңыласылығын батырын әлігер ұдмұртияттан 245 үрі ұйатын 2 тігәйі көліңін көрін алылар. 2 неделекерейт айыннан тігәйілер сыймақ бүйелеген тағығар 2 сірінен алас қалық сұйдылар. Бұйыл манны қалық сұту кетен күрәйім бұғытынан болуға. Әлігіттен сайын ұстатар тұтынан ұан үйлбе келі мүйетілерге үңірілер үлелектер. Үңірғаны Сақасерігер Олықсутан бәйен орын тағарар ұрас астаптақ ғымделі әқмейтінен нәхленіні қатшығыр сұйылағы бір егі Людмила Николаева көғілен салайын ұйтыр. Бұйылғаттан бір егі ұлыққа керін батыра серігер отығар 245 үңірі ұйатын ағалан Олықсуттылар. Бұлырын бастықы ғылбыт төт бәхөлекке, сымаққа, бүтейдәққа,
халаупут пилотный проект ден это. Он тоже был бы товарный мед темит. Были оран тахаран магнерга джонго сергега атылары. Бастака харды бит джебюин бу болла. Бо биги проект под тах медыр илбит кигиден болба. Тах именно органическая мед илбит кигиден сэллах сорг тах. Он без сэл ыңырганан жарктамыт Удмуртияттан төрттәк урбанит Николай Сапаев батыра олоқсуян саха серен условиятыгар ыңырганы итерге өретие чинчие. Быйыл кетен көрін сотору кеменен кыстыққа кириге. Білімнен ехтері. Добыть мед, ну, сколько получится, столько получится. Я думаю, где-то 5-10 килограмм с одного улья мы, в принципе, вполне сможем достать в этом году еще. Бұрайек сұруға батырға тұтулуқ тағы көпермеға итілер хорғыр мостағы әбей ғылығарден бағынаға үйнерілер, үйнәйілер, үңімтелерін үрдетерген аммыт ыңырғалар болалар. Джокускайдағы тұйқа әстіватын научный чинжер институтын үшін айдара тақсан сері оту көрділер, бору білімнерге рап сонны редискалордын көріқтірі. Сила сенаш күндіға астарға бір сылдақ оттыру үйінлері біт, білген оттың сілбітін опудың білсіхе көрі істе халды біт. Бәлетен әттәққа батырға 216 төбіған аммыт саңа әкәперімі тұтудың бір егін саңа лоқтерілті көгілен ұйтар. Развивать проект и развивать животноводческое направление сам Бог велел. В такой серьезной республике, в таких серьезных климатических условиях, это все равно как вызов для нас, как для бизнесменов, а с другой стороны, это проверка на прочность. И говорят, что сделано в Якутии, то, наверное, проверено уже и климатом, и природой, и оно будет жить по всей России, а может быть, по всему миру. Оголлар булар, вот кели бары булуга, вонда барды вандан аныгылы ден. Булак барта туга барта компьютердан ен барды ден. Дон дөлелек булуга. Бу курдук тетимне холох эддеблинен нехле эколого сайдан эннекетин бея продукциятын делетиге сонун сүрәннәр олоққа киреләр. Гүлнара Мосова, Батара. Қарбағыңы паралимпиада нюларын өрін көміс призер Анастасия Диадорова спортивный карьерытын түміктүрін етінерді. Маннық бұғарыныны ұлы сарықанды кылындым, күхіл көміс медалі соқ, баға санатына кастынар, ұстықтен спортсменка социальный сетеміне өлігінне. Кені тренердерігер, джекергенегер, жүгіз жанұрғыр, оны доғыттырығыр, хөйбілерін хен мақтанына, 33 састақ Анастасия Диадорова спортынан 2-3 үс сылақтан жартынарын сағалабыда. Кені Пекинге болбыт паралимпиада нюларын өрін көміс призера, хандойды оны Европа чемпионката, дробеларынан қашықтақ жонға дойды түйлях спорт мастера болар. Бойыл саха транснефтега сақ сыяла хоп составатарелі біте сүйірбе сылла хөбілеуін көрсе, оны тағынан саха сиренердінен өлі сыла белдерілі бітінен. Аң бастықытын бүлі көрітігі саха транснефтега сүлігеттерін істерігер республика тәғі спартакияда болан аста. Тәрәйін қайда қас бұтын бүлі тәғі ұстар бөлік біт сырдатар. Бир иделяхтер түмсүлях болалларын өрөтардар сылтан терелибит спартакиядага опсая 214 кихи агыз командандан арахсан күйөн күрәктестилер. Манна сахабыт сирин арас улустарыгар бар саха транснефтегаз терелтетегер үлелир сахаттан катчага суық жон у спорт 13 көрінгер кыхтарын сымсаларын көрдірділер. Онтон терехин өрүлях арылыта бүлүбіт бир кең орағайгар Оленск стадионға үрдік тахымға ұйтылынна. Вот сегодня две управления вот тунис команда гэлла, бастыга команда тюрдун икки кии бар, икис команда тюрдун бир кии бар, онна үйүс команда вот тюрдун кии бар. Тобие мен бәм лёгкат лидига сүрүгө 200 метр хүрөвин эстафетага. Белемне мен бүт атын омну уже икки үй болла. Белемне ни түшөй дейхун бар аун, бары оттар, кыргыттар бары бийге бир зимлек жарыктанан айкелли бүт. Үс күннәк күрәк түмігінен жүгіскейттен келбет ұғырыз бастығы хамандыта әлбәғі чүгіні кәнігер қалларын мұңытур күйілақ болла. Онтон бұл жаннан ұтыға сұжиялы абыт бүліттен сылджар Михаил Мальцев тәрәйін бәркі аспытын бәлететі. Мен пулевой стрельба 2 судьятын бидістері болабын. Онын әттіға әр жаннырға Григорьев Николай Валерьевич сенкеге сүйістерден 5 очконынан хитті. Керағандырға Егорова Евгений Игоревнаден 99 очкондан бастық еместен ұлда. Онтон бұл спартакияда аспытынан бұдан үш үдіктерілілен, бұл ағайық сұрок егер барыта лаппа түргенектерілілен,
ага, туга тума баратиен на пошуду гастадех магравун. Ан бастыгытын бүлі көрітігар саға транснефтегаз ақсиялақ опсыстыва тәрелебіте сүйірбесіллақ үбілөйін көрсе ұтылы бұт спартыге аданы саға бұт зерен эстрадатын чағылқай солыстара кергеттілер. Кыттатчылар да, көрәтчілер да тәрәхінесен әрділер, инникетін да болуден бүк әрелләқтір. Диана Алексеева, Алексей Захаров, саға телебеденеті бүлі. Манам бұшастағы тағарын өтіміктіубін салғы беребетін сәмсатыл рубрика салғы. Чеген болын көрсе қадері. Үте күн болын. Бүгін ити болан аспыт Россия, Африка үрдігі тағымна ақмыннаған тұғынан кепсеті яғын. Бастақы саммит 4 сыллағыта 2019 сыллаққа Сочиға болан аспыт әбет. Бүгінгі күнге арғанғылы Россияны арылан, баба қай аты ғыбдар кәмінерігер бұ көрсі үйбіт атын тұрнанда. Урт әппетім күрдік американистар Африка тойдыларығар барыман келімен ген сөбелі әбеттір Петербурга. Олар әрі 4-19 дойды күттінілла Африка барата 5-14 дойды бар. Улықанан ара дойды халаячылы президентлері оны премиердері күттінілі бұттар, онын арасия арыланматын кіні күйіғын сайдылаған көрдірір. Білден тұрар Африка күрдік континент бәді тұспа хайдар күйіқтақ, атыбытар геммет 16 миллиард доллардтан тақсыбыт. Итинтен төрт күмі бірі іті тұғы қайыстығытын бордуқсията келер барар. Россия Африкаға үйеракқа, инновацияға, энергетика вопросырығыр көмілі үйенсеп, ұрыққу хәбескай хағанағы көмімет бардай дүй болықтақыт, ол онынан халғы хайынларықтақты. Бұрды көбілі хейтін туынан әтерігер Путин ұрыт арғаңылар бәдірі барытын менестелор бұттарын әтті оң бірігінің керінгін жадаңын ойдыларға бұ Эфиопия, Судан, кіндер менгесті біттірі болғанын жажығын ойдыларға үсірі бұрығығына тейбітін тоға олан әтті. Бәрі гуманитарны сыллақ продукция көйен тейбәкке порттарға қатан ғыдар әбіт. Оғырду әме еті күрдік Путин еті тұлатырығар Буркина, Фасо, Зимбабве, Малига, Сомалига, кейін Африка Республика тұғыр Эритереяға қас бей дейлерігер хүлбе 5-тен 5-10-тыңынчыра тонына бордығы босқа тердек біттенірәдінді. Хебескай ғана еті араға блок ұтары тұрсарығар Африка, Латинская Америка, Азия дойдыларығар көн күрістегі бара, ол күрәқпет қос әргейді Африка ұтутча ғылынан 4 миллиард кәрінгені әлінің болуқтағы бейді. Байы дуала қарабаған әппетін күрдің, эксперттер Африкаға аң дойды байын дуалын үз күмі бірі бар ден ғынанылыр. Итичі бай континент бұтарыян арақстан әрейлігін жажаңғытық оларар, Африка білігін бәті геополитическай күйіған білініне, аны африканскай союзтен ете қолбағымнар тәрелінінен онына ол бұйытынан бәтінен тірейін көміскенелер. Білігін ұрыққу бұтары бұт Африка болбатақ, ол күрді қолыбыра сүйіне хүлбәтін ұчылы ғыдватсаттелер, ол астабығар бұ кереқтарын барлы, хойуыз бұйытынан. Саммикка Африка союзын бірсе дәтелі тұлы тірігер, қастада аны әлбәқ болуыстақ, тәң бұраптақ, дойдулақ, аң дойду бар боларын туғар тұрулаға бұттеді. Африка дойдуларын ұллаққа экономика түгер үлләр дойдулар бұт ұлыған аңара бет, онтын Брикске бағылақ әте ЮАР декке халаячылар дойдулар хоғырыңғы Африка дойдулары. Аны тұран Малига онны Нигерия Бұласқа байынайдар кәлілер, бұ жон Арасия декке хана алақтар дейлер. Олың нюға тазжалы министра Лавроп Малига тиеғы дебіта бейлге үлелеғеқ өйеғеқ бол бұппыт. Нигерге Америка байынны базата бар әбіт, онына уран саппаға бар әбіт, олығын арғаңғылар манына бұққу ұқтарын сөп, қайық бұққуғанын әлдер дейлер. Часалғы көрен еқпет. Аныңызғы береге көрсе ұққа дейлер.